Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այս օրուան մէջ։ Ունիմ շատ մը բարեկամներ, սակայն Յիսուս Փրկիչ իմ Տէրս, իմ բարեկամս է աննման, կը սիրէ զիս եւ իմս է ան, այս բարեկամս իմս է, գիտեմ, իմ հետ կ'ապրի, ես մինակ չեմ։ Բիւր օրհնութիւն վրաս կը տեղան, լաւագոյնն է, թէ իմս է ան։ Մէկէն միտքս եկաւ, Էլմաճեանին 201-րդ երգն է կարծեմ, եւ հայերէնէն անգլերէն, անգլերէնէն հայերէն որ պիտի ընէի, in between ուրիշ բաներ ըրի, եւ հիմա երբ որ նստայ աթոռին վրայ, ճիշդ այս երգը միտքս եկաւ, եւ կ'ուզեմ որ, կ'աղօթեմ որ մէկ հոգի մը քաջալերուի այդ երգով, որ Տէրը մեր բարեկամն է, Տէրը մեր այն բարեկամն է, որ երբեք մեզ չի թողուր, երբեք մեզ չի թողուր։ Այո, այսօր չէի գիտեր որ Տէրը պիտի առաջնորդէ, եթէ պիտի մեսեջ տամ, պատգամ բերեմ կամ մէկը քաջալերեմ, բայց երէկուայ մեր քարոզը կիրակի օրուան քաջալերութեան մասին էր։ Եւ այդ բառը, որ անգլերէնով չէ, աւելի յունարէնով կ'ըսէ παρακαλέω, παρακαλέω, որ ըսել է, որ մէկուն քաջալերես, մէկուն ուժ տաս, ըսաւ, որ երէկ այդ եղբայրը, որ քարոզեց, 109 անգամ ըսաւ, Նոր Կտակարանի մէջ այդ բառը գործածուեր է։ Պօղոս առաքեալ ինքն ալ ըսաւ. «Զիրար քաջալերեցէք, քանի կը տեսնէք, որ օրը կը մօտենայ, Տէրոջը օրը կը մօտենայ, եւ իրարու քով գալը մի կեցցնէք»։ Եւ այդ քաջալերութիւնով, երբ որ այսօր կը կարդայի Տէրոջը խօսքը, շատ քաջալերուեցայ, եւ այս պատմութիւնը շատ կը սիրեմ։ Այո, աղուոր պատմութիւն մը չէ սկիզբը, բայց վերջը Տէրը Դաւիթի յաղթութիւն տուաւ, եւ Դաւիթի մասին է, Առաջին Գիրք Թագաւորաց 30-րդ գլխուն մէջ, Զիկլակ քաղաքը այդ տեղն էր, որ Դաւիթ իր բոլոր հետեւողներուն հետ գացին եւ հոն ապրեցան, ուրիշ երկրի մը մէջ, քանի որ Սաւուղ ելեր էր, որպէսզի զինքը մեռցնէ։ Եւ այս տեղը գիտենք, որ Սամուէլ մարգարէն եկաւ, Դաւիթի վրայ իւղը թափեց, օծեց զինքը, ըսաւ, որ դուն պիտի ըլլաս յաջորդ թագաւորը, բայց ժամանակի մը համար Դաւիթ իր կեանքին համար փախաւ իր երկրէն։ Եւ չենք հասկնար, նոյնիսկ իր ծնողքը, նոյնիսկ իր եղբայրները, բոլորը ձգեցին իրենց տուները եւ փախան, որպէսզի ապահովուին եւ չի մեռնին, քանի որ Սաւուղ մէջտեղ ելեր էր, որ զիրենք մեռցնէ։ Երբ որ այս պատմութեան կը հասնինք, իրենք գացին եւ փղշտացիները, որ իրենց թշնամի էին, Դաւիթ փորձեց հոն ապրիլ եւ այդ թագաւորը ընդունեց զինքը եւ իրեն համար ալ ըսաւ, որ գիտեմ, որ դուն բարի անձ մըն ես, գիտեմ, որ քու մէջդ չարութիւն չի տեսայ։ Եւ ասիկա հեթանոս թագաւոր մըն էր, որ կ'ըսէր Դաւիթի համար, եւ իրեն ըսաւ, որ քեզի Զիկլակը պիտի տամ։ Զիկլակ անունով, հայերէնին մէջը, ինչպէս կ'ըսէ ճիշդ, Սիկելակ մտան։ Սիկելակ քաղաքը Զիկլակ է անգլերէնով։ Այդ քաղաքի մէջ կ'ապրէին իրենք, եւ երբ որ երեք օր տեղ մը գացեր էին բոլոր մարդերը Դաւիթին հետ, եւ երբ որ ետ վերադարձան, տեսան, որ իրենց քաղաքը բոլոր կրակով այրուեր է։ Եկան եւ տեսան իրենց տուները, իրենց քաղաքը բոլոր, եւ բոլոր իրենց կիները գերի առնուեր են, պզտիկէն մինչեւ մեծը, եւ բայց չէին մեռցուցած իրենք, բայց գերի տարուեր էին։ Եւ 4-րդ համարը կ'ըսէ, 30-րդ գլուխ, Առաջին Գիրք Թագաւորաց 4-րդ համարը. «Ուստի Դաւիթ ու իրեն հետ եղող ժողովուրդը ձայներնին վերցուցին ու լացին»։ Բոլոր այս մարդիկը մեծ ձայնով լացին։ Այո, մենք գիտենք մեր երկիրներու մէջ մարդոց լացը գիտենք, երբ որ իմ մեծ մամաս երկինք գնաց, հօրս մայրը, կը յիշեմ, հայրս եւ իր եղբայրները ձայնով կու լային, ձայնով լացին, քանի որ մենք լացը չենք ըսեր, որ օ, մէկը մարդ է, պէտք չէ լայ, քանի որ հոս կ'ըսէ, որ բոլորը իրենց ձայները վերցուցին եւ այնչափ լացին, որ իրենց վրայ ուժ չի մնաց լալու, ուժ չի մնաց լալու։ Եւ Դաւիթ երկու կիները, իրեն բոլոր հետ եղողները, ամէնն ալ տարուեր էին, եւ Դաւիթ մեծ տագնապի մէջ էր, ինքն ալ լացաւ, բայց ժողովուրդը մէջտեղ ելաւ, որպէսզի Դաւիթի քարկոծեն։ Դաւիթի բարեկամները, Դաւիթի չորս կողմ եղողները մէջտեղ ելան, որպէսզի զինքը քարկոծեն։ Եւ հոս պզտիկ sentence մը կայ, շարադրութիւն մը կայ, կամ ինչպէս որ կ'ըսես, քիչ մը, բան մը կայ հոստեղը, որ հիմա ճիշդ հայերէն անունը միտքս չի գար կոր, եւ այստեղ կ'ըսէ, որ երբ որ լացին, երբ որ ուզեցին Դաւիթը քարկոծեն, 6-րդ համարին մէջ կ'ըսէ, որ բայց Դաւիթ իր Տէր Աստուծովը զօրացաւ։ Դաւիթ իր Տէր Աստուծովը զօրացաւ։ Դաւիթ վազեց Աստուծոյ։ Երբ որ կը կարդանք Սամուսաց գիրքը եւ կը տեսնենք քանի Սամոսներ, այս առտու 40-րդ, 39-րդ Սամոսը, 40-րդ Սամոսը եւ 41-րդ Սամոսը, երբ որ կը կարդայի, կ'ըսէ, մէկ հատը կ'ըսէ, «Ով Աստուած, լսէ իմ աղաղակս, լսէ իմ աղօթքս, ու մտիկ ըրէ իմ աղօթքիս»։ Եւ կ'ըսէ, «Երկրի ծայրէն քեզի կը կանչեմ, սրտիս մարելուն ատենը ինծմէ բարձր եղած վէմին առաջնորդէ ինծի։ Վասն զի դուն ինծի ապաւէն մը եղար, ամուր աշտարակ մը թշնամիին երեսէն։ Ով Աստուած, մեզ երեսէն մի ձգեր։ Յիրաւի իմ անձս լռիկ կը սպասէ Աստուծոյ»։ Ասոնք բոլորը Սամուէլի խօսակցութիւններն են, Դաւիթի, ներողութիւն, Դաւիթի բառերն են, որ կը կանչէ Տէրոջը, կ'ըսէ, «Իմ սիրտս մարելու ատեն»։ Եւ այս տեղը կը հաւատամ, որ ինքը այսպէս Տէրոջը կը կանչէր. «Ով Աստուած, լսէ ինծի, բարեկամներս ելեր են, զիս պիտի քարկոծեն»։ Երբ որ ասիկա կարդացի, ես յիշեցի, շատ անգամ լման մինակ կը զգաս, մինակ կը զգաս։ Այո, ես ջրհեղեղին մասին շատ խօսեր եմ, քանի որ վրաս շատ ազդեց ջրհեղեղը, եւ երբ որ ջրհեղեղէն մենք անցանք, եւ այս տունը գրեթէ 4.5 ոտք ջուրի տակ էր, եւ միայն աս վերի համարները, նկարները գոնէ կրցանք պահել, մնացած ամէն բան թափուեցան։ Եւ երբ որ այդ նաւերը եկան կիրակի առտու, որ մեր ընտանիքը բոլորը միասին, եւ ամուսինիս ծնողքը, որ 85, 86 տարեկան էին այն ատեն, բոլորս միասին նաւերով մեզ դուրս պիտի հանէին, զարմանալի բան մը, նաւը այս կողմ եկաւ եւ իմ տունիս, մեր տունին առջեւէն անցնելով դարձուց իր նաւը, եւ սիրտս արդէն, սիրտս տակն ու վրայ էր, որովհետեւ տունս ձգելով կ'ըսէի, որ անգամ ալ կարելի է ոչ եկեղեցին, ոչ տունը, բան մը պիտի չի տեսնենք։ Այո, Տէրը մեր ընտանիքները պահեց, ամենէն մեծ կարեւոր բանը ան էր, թոռնիկներով միասին նաւերուն մէջ մեզ դուրս հանեցին, բայց երբ որ տունս տեսայ ջուրերու տակ, ըսի, որ անգամ ալ աս եկեղեցին, տունը պիտի չի տեսնեմ անգամ ալ, ասուշ կու լայի, եւ նոյն ատեն ալ անձրեւ դեռ կու գար, եւ գացինք այդ նաւով, եւ տեղ մը տարին մեզի։ Անկէ վերջը Տէրոջը առաջնորդութիւնով մարդ մը եւ տիկին մը իրենց մեծ քամիոնին թրաքին մէջ դրին մեզի, եւ 14 հոգի, մեզ, 13 հոգի, մեզ տարին դէպի ուրիշ տեղ մը, որ Costco անունով մեծ ստոր մը կար, որուն քովը մեծ բացեր էին, տեղ մը, որ բոլորիս պիտի հոգ տանին, բայց մենք հոն պիտի չի կենայինք, բայց ըսաւ որ դերին, հոս Costco մտնենք, ինչ որ պէտք ունինք գնենք, դուն, ըսաւ, դուրսը կեցիր, քանի որ իմ կեսուր պապաս եւ կեսուր մամաս ինծի հետ դուրսը նստեր էին, խանութին դուրսը, ես, ըսաւ, ինչ որ պէտք ունինք կը գնեմ։ Երբ որ իրենք բոլորը ներս գացին, ես դուրսը նստեր էի, այսպէս նստեր էի, ըսի, Տէր Յիսուս, մէկը ինծի թող չի տեսնէ հիմա, գայ ինծի խօսի կամ ինծի ճանչնայ, քանի որ Պաթոն Ռուժի մէջ էինք, եւ Պաթոն Ռուժին կէս քաղաքը ջուրերու տակ չէր, միւս կէսը ջուրերու տակ էր։ Ուրեմն հոն կեցած ատենս արդէն ընտանիք մը ըսին, «Միս Ժազմին, դուն հոս ի՞նչ կ'ընես»։ Ըսի, «Այո, ջուրերէն ազատեցանք»։ Խօսեցայ մի քանի վայրկեան իրենց հետ, անշուշտ ամէն մարդ գիտէր, սկսայ դիտել ժողովուրդը, որ Costco կը մտնեն, կէսը առանց գուլպայի, առանց կօշիկի, բաց բաներով, կը մտնէին եւ կէսը քաղաքի միւս կողմէն կու գային, որ դիւրին կը մտնէին իրենց խանութը, բայց գիտէին, որ մենք այդ բաներէն անցեր ենք։ Հոն նստած ատենս տիկին մը եկաւ ինծի ներսէն եւ ձեռքը տուփ մը Crustables, որ սանտուիչներ են, որ ֆրիզերին մէջ կը գնես եւ սառոյցէն կը հանես, եւ ասոնք peanut butter, ֆստխի peanut butter-ով, անուշով շինուած, ես հետ չէի տեսած ատկէ առաջ։ Ուղղակի քովս եկաւ տուփով միասին եւ ինծի ըսաւ, որ ես ներս գացի, այս տուփի սանտուիչները քեզի համար գնեցի։ Եւ ես շատ ամչնալով իրեն ըսի, որ չէ, չէ, շատ մերսի, չեմ ուզեր, ըսի, քանի որ ես, ըսի, ամուսինս ներսն է, ինչ որ պէտք ունինք, մեզի պիտի գնէ։ Նորէն ինծի նայեցաւ եւ ըսաւ. «Ես ասիկա քեզի համար գնեցի»։ Ես ալ ըսի, որ օքէյ, կ'առնեմ, ըսի, քանի որ իմ կեսուր պապաս, կեսուր մամաս վստահ եմ, որ շատ պիտի սիրեն ասիկա, շատ շնորհակալ եմ։ Երրորդ անգամ ինծի նայելով ըսաւ. «Քեզի համար գնեցի»։ Եւ ես հոնտեղը զգացի, որ Տէրը ինծի ըսաւ, որ խոնարհեցուր սիրտդ, Յասմիկ, խոնարհեցուր հիմա սիրտդ, ես քեզի հիմա օրհնութիւն մը կ'ուզեմ տալ։ Շատ անգամ չենք ուզեր ընդունիլ, կը խորհինք, թէ մենք պէտք է ուրիշներուն համար ընենք, բայց հոնտեղը Տէրը գիտէր, որ ես պէտք ունիմ անոր, ես պէտք ունիմ գիտնալու, որ Տէրը զիս կը տեսնէ իմ վիճակիս մէջ։ Այս քաջալերութիւնը, որ Պօղոս առաքեալ ըսաւ, զիրար քաջալերեցէք, ասոր պէս է։ Ասոր պէս բան մըն է, որ երբ որ մէկը քեզի կը քաջալերէ, կ'ըսէ, որ գիտես, այդ նեղութեան մէջ ես, գիտեմ, բայց քեզի համար կ'աղօթեմ կոր։ Գիտես, դուն շատ դժուար վիճակէ կ'անցնիս կոր, ես քեզի համար քունս փախաւ երէկ եւ աղօթեցի։ Այդ քաջալերութիւնը Տէրն է, որ կու տայ մեզի, որ մենք գիտնանք, որ մեր այդ վիճակին մէջ Տէրը լուր ունի։ Տէրը լուր ունի, մենք ինչէն կ'անցնինք։ Եւ ես այնտեղը ըսի, շատ շնորհակալ եմ իրեն, եւ այո, խոնարհեցուցի սիրտս, որպէսզի ընդունիմ, բայց շատ անգամ չենք կրնար ընդունիլ, կամ հպարտութիւն կու գայ մէջերնիս, որ ես ասոր պէտք չունիմ, կամ չեմ գիտեր ինչեր, բայց հոնտեղը Տէրը ինծի ուզեց, որ խոնարհիմ եւ ընդունիմ շնորհակալութիւնով։ Եւ այդ տիկինին ըսի, որ շատ շնորհակալ եմ, այո, պիտի ընդունիմ քեզմէ այս նուէրը։ Երբ որ տուաւ ինծի, ինքը գնաց, եւ ես եւ իմ կեսուր մամաս, կեսուր պապաս բացինք այդ սանտուիչները եւ սկսանք ուտել, ուրիշ ընտանիք մը եկաւ իրենց պզտիկներով, եւ անոնք ալ ջուրերէն եկեր են, յայտնի էր, դուրսը նստան, չեն գիտեր ինչ պիտի ընեն։ Ես ներս մտայ խանութը եւ այդ տուփը ձեռքս գացի մենեջերին ըսի, որ այդ խանութի մէջը, ո՞ւր է, ըսի, աս սանտուիչներուն տեղը, բերաւ ինծի այդ սառնարաններուն մէջ եւ մէկ հատ մը տուաւ, գացի գնեցի, դուրս եկայ, երբ որ գացի այդ մօրը, որ երեք զաւակներով, պզտիկ զաւակներով նստեր էր, ըսի, որ այս տուփը քեզի համար գնեցի։ Առաջին վայրկեանէն տիկինը այնչափ ուրախութիւնով առաւ, ըսաւ. «Շատ շնորհակալ եմ», բացաւ եւ իր պզտիկներուն սկսաւ տալ։ Ըսի, որ wow, Տէրը ինչ զարմանալիօրէն, երբ որ զիս քաջալերեց, ես խորհեցայ, որ ես հոն այլեւս բան մը չունիմ տալիք, չեմ ուզեր բան մը ընել, միտքիս մէջ որ ջուրերէն անցանք, մեր տունը կորսնցուցինք, այսպէս, այնպէս, բայց Տէրը ինծի յիշեցուց, որ ես քեզի հետ եմ, եւ դուն հիմա պիտի ուրիշները քաջալերես, քանի որ երբ որ մենք կը քաջալերուինք, երբ որ մարդիկ մեզի կու տան այդ ուժը քաջալերութեան, 109 անգամ այդ բառը, παρακαλέω բառը, որ քաջալերութիւն ըսել է, դուն կ'ուզես ուրիշին քաջալերել, 109 անգամ Նոր Կտակարանին մէջ գրուեր է, ըսաւ երէկ այդ եղբայրը, որ քարոզեց, ուրեմն ըսել է, որ որչափ կարեւոր բան մըն է, որ մենք ալ զիրար քաջալերենք։ Այո, Պօղոս առաքեալ գրեց Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխ եւ 11-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Անոր համար մէկզմէկ մխիթարեցէք եւ իրարու շինութիւն տուէք, քաջալերութիւն տուէք իրարու, որովհետեւ կ'ըսէ, ինչպէս որ արդէն կ'ընէք»։ Արդէն Տէրոջը ընտանիքի մէջ մենք պէտք է ընենք անիկա։ Պէտք է իրար քաջալերենք։ Կիրակի առտուները, երբ որ կու գանք իրարու քով, հարցուր մարդոց, ինչպէս ես, կրնամ քեզի համար աղօթել, բանի մը մէջէն կ'անցնիս, մենք ալ սրտերնիս կոտրած երբեմն կ'երթանք, եւ այդ մէկը, որ մեզի ջուր կու տայ, մենք ալ ուրիշներուն ջուր կու տանք, գիտնանք, որ Տէրն է, որ մեզ կը գործածէ իրարու քաջալերութիւն ըլլալու համար։ Տէրը այսօր քու սիրտդ շարժէ եւ չորս կողմդ նայելով գիտնաս, որ քանի անգամներ միտքդ բերես, որ Տէրը քեզ քաջալերեր է, որպէսզի դուն ուրիշը քաջալերես։ Համար մը կայ, որ կ'ըսէ, որ երբ որ դուն ջրես, ուրիշին ջրես, ուրիշն ալ քեզ պիտի ջրէ։ Մենք երբ որ կու տանք, Տէրը մեզի իր ճոխութեան չափովը աւելիով կ'օրհնէ, մեր խորհածէն, խնդրածէն աւելի։ Եփեսացիս 3:20։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։